Buenos días, niños, que el Señor les bendiga en esta mañana. Vamos a trabajar nuestra clase de educación cristiana, nuestra clase de Biblia para el grado de sexto. Vayan conmigo, por favor, a la página número 9. Acá lo podemos ver. Y nuestro tema para el día de hoy dice, la fogata que no se apagaba. Vamos a ver, nuestra base bíblica está en Éxodo 3, 1 al 10. Nuestro tema del estudio dice, Dios quiere que aceptes el llamado para servirle. Y para memorizar dice, viendo Jehová que él iba a ver, lo llamó Dios de en medio de la zarza y dijo, Moisés, Moisés, y él respondió, heme aquí. Eso lo encontramos en Éxodo capítulo 3, versículo 4. La historia de hoy trata de un hombre llamado Moisés. Yo quiero que lleves la lectura conmigo. Voy a acercar un poco más para que puedas ver la letra. Dice, un día, habiéndose agotado los pastos donde Moisés solía llevar a sus rebaños, decidió conducirlos a través del desierto con el fin de llegar a Horeb, monte de Dios. ¿Cómo se llamaba el monte de Dios? Horeb. Allí en Horeb se le apareció el ángel de Jehová en una zarza de fuego en una llama de fuego en medio de una zarza. Y él miró y vio que la zarza ardía en fuego y la zarza no se consumía. Imagínate qué raro esto, ¿verdad? Porque cuando uno quema algo, luego se consume y se desaparece, se desvanece. Pero dice que esta zarza ardía en fuego, pero no se consumía. ¿Qué significaba esta visión? En primer lugar, él necesitaba una revelación fresca de la gloria y el poder de Dios que renovara sus fuerzas. En segundo lugar, el fuego de la zarza habla del pueblo de Dios atravesando el horno de la prueba y la aflicción, pero que a pesar de todo no se consumía, porque el pueblo de Israel, incluso hasta el tiempo de hoy, no se ha consumido. Incluso en el tiempo de ahora, pues el pueblo de Israel está creciendo, se está fortaleciendo más. En tercer lugar, Moisés necesitaba impregnarse de ese fuego inextinguible y convertirse él también en una zarza ardiente cuya llama no se puede apagar ni opacar. La iniciativa era Dios. Era el Señor que se acercaba al hombre y no el hombre a él. Moisés no descubrió a Dios. Él se le reveló. La curiosidad de Moisés fue anulada cuando Dios le dijo, Moisés, Moisés. Dios le llama, repitiendo su nombre, enfatizando la importancia del llamado y del mensaje que va a recibir. A veces cuando a nosotros nos llaman y nos quieren hablar, nos insisten en llamarnos por nuestro nombre, ¿verdad? Pero es porque nos quieren decir algo. De igual manera Dios así amó a Moisés. Moisés, ¿por qué no le dijo Moisés solo una vez, sino que le repitió 2 veces su nombre? Moisés, Moisés, ¿verdad? Como para que Moisés pusiera atención a lo que él le iba a decir. Al igual que Moisés, Dios tiene propósitos hoy con la vida de cada uno. Por tal razón se debe estar atento a su voz, a su llamado, tanto a Abraham como a Isaac y Jacob. Dios les había dado promesas de que vendrían a ser una gran nación y poseerían una tierra que estaba preparada para ellos. Habían transcurrido desde Abraham hasta Moisés aproximadamente 500 años y era tiempo ya de que se cumpliera lo prometido. Israel debía salir de la esclavitud, peregrinar por el desierto y poseer para siempre la tierra prometida. Dios se reveló a Moisés con un propósito, el de liberar a su pueblo de la esclavitud. A ver, ¿cuál fue el propósito por el cual Dios le habló a Moisés a través de la zarza? Fue para decirle que tenía que liberar a su pueblo
de la esclavitud. El conocimiento de Dios y el servicio a Él son dos acciones de la experiencia religiosa que van siempre juntos. Nadie puede servir a Dios sin haber tenido una experiencia personal con Él. Y toda experiencia especial para alguien que alguien tiene con Dios lo conduce al servicio. ¿Por qué? Porque cuando nosotros recibimos algo del Señor, pues nosotros estamos agradecidos, ¿verdad? Y cuando una persona está agradecida, trata de agradar a la persona que lo ayudó, a la persona que estuvo con él, ¿verdad? Entonces, ¿qué más podemos hacer por el Señor? ¿Será que el Señor necesita dinero? No. ¿El Señor necesita que le demos riquezas? No. ¿Necesita mi carro? No. ¿Necesita mi casa? No. Él no necesita nada de eso. Lo que necesita es que nosotros le sirvamos con alegría. Los momentos cumbres con Él no son simplemente para celebrarlos, sino para crear conciencia de una misión. Muchas veces nosotros no nos fijamos en que hay personas necesitadas, tal vez no de comida, tal vez no de dinero, sino que de unas palabras que llenen su corazón. Y muchas de estas palabras las encontramos en la Biblia, ¿verdad? Alguien está desanimado, podemos ir ahí a la Biblia donde dice Josué, en Josué 1:9, y dice: esfuérzate y sé valiente, no temas ni desmayes, porque yo estoy contigo a donde quiera que vayas. Fíjate qué texto más bonito. Si tú te lo aprendes, si tú lo conoces y se lo dices a alguien que realmente lo necesita, pues lo vas a ayudar y vas a tener una misión que es alcanzar a otros para Cristo, ¿verdad? Mira, te voy a mostrar estas imágenes para que tengas una idea. Dice la Biblia que la zarza se quemaba, pero no se consumía la zarza, seguía ardiendo y ardiendo. Fíjate, y de esta forma, a través de esa zarza, Dios le habló a Moisés para decirle que liberara a su pueblo de la esclavitud. Y mira, Moisés fue obediente. Muchas cosas sucedieron en el proceso para que Moisés pudiera liberar a su pueblo. Incluso fueron perseguidos, ¿verdad? Pero Dios estuvo con ellos todo el tiempo, ¿verdad? Porque Dios no le iba a decir a Moisés que fuera a liberar a su pueblo y lo iba a dejar solo. No, cuando Dios nos manda a hacer algo y lo hacemos con agrado, con obediencia, sabemos que Dios va a estar con nosotros todo el tiempo, ¿verdad? Porque Dios tiene cuidado de nosotros. Así que yo te animo a que si tú no te has puesto una misión de alcanzar a alguien o de ayudar a alguien a través de tus palabras, pues que lo empieces a hacer. Lee tu Biblia, edifica tu mente y podrás tener palabras para animar a otros. Vamos a ver nuestros ejercicios en el libro. Ve conmigo, por favor, toma tu libro y vamos a leer acá las indicaciones. Y dice: llamados a servirle al Señor. Busca la cita bíblica y llena el siguiente cuadro de algunos personajes que fueron llamados por Dios. Analiza cómo respondieron a ese llamado. Vas a encontrar aquí varios cuadros que tienes que llenar en base a lo que vas a leer en estas citas que están acá, ¿verdad? Luego pasamos a la página número 10 y donde vas a encontrar también otros ejercicios que dice: escribe verdadero o falso al lado de cada ítem, de acuerdo a la base bíblica del estudio. ¿Por qué Dios se le apareció a Moisés? Es una pregunta, ¿verdad? Entonces acá vas a completar como te indicaron arriba. Otra pregunta: ¿por qué Moisés no podía acercarse a la zarza? ¿Por qué? Porque cuando la zarza estaba ardiendo, dice la Biblia que Dios le dijo que se quitara las sandalias de sus pies, porque el lugar donde estaba era un lugar santo. Fíjate, entonces vas a contestar también, vas a completar estos ítems. Hay otra actividad acá que dice:
ilustra la experiencia que Moisés tuvo con Dios según lo viste en este estudio. Puedes buscar una imagen que se relacione con esto en el internet, o puedes dibujarlo si no tienes acceso, ¿verdad? También aquí hay otro que dice reúnanse en grupo. En grupo se refiere a su familia porque no estamos en clases presenciales. Y dice reflexionen acerca de la siguiente pregunta. Entonces ahí hay varias preguntas que dice, ¿alguna vez has tenido una experiencia con Dios? ¿Cómo fue tu experiencia? ¿Qué sucedió en tu experiencia? ¿Cómo cambió tu vida, verdad? Entonces con tus palabras lo vas a contestar. Entonces te animo a que sigas adelante, que el Señor te ayude con tus tareas, que te dé inteligencia, que te dé sabiduría y que te dé mucho ánimo para trabajar y hacer lo mejor que tú puedas. Que el Señor te bendiga.